Nagpagawa sin opisyal nga pahayag ang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board kon LTFRB Region 8 may tungod na naitabo nga disgrasya kalasada si Sugpuron, Barangay Balod, Basay Samar, didaton Pebrero 10 nga nakamatay hinupat ka tawo. Kasumpay hini ipinatuman ni Regional Director Gualberto N. Gualberto ang kumpiskasyon ng 30 dias nga preventive suspension order hangatanan nga units nga adahi larumhan prangkisa na hidabi nga sarakyan. Ini nga din nagud masiguro ang talwas nga operasyon nga nagud matagan hinwadan investigasyon han ahensya. Kasumpay hinigin mamanduan liwat ang operator nga ipailarom ang nga tananira nga driver sa compulsory drug testing nga mandatory nga pagtambong han road safety seminar. Kinahanglan liwat nga ipresentar ang nga tanan nga sarakyan para han inspeksyon agud mapiho ang era roadworthiness o ang pagiging kwalipikado kondisyon han sarakyan para sa serbisyo publiko. Haluyo hinigin kumpirmar liwatan LTFRB nga nakikipagsumpayan ng operator parahan paghatag hinbulig medikal ngan pinansyal ha mga nahibangan ha pamilyahan mga namatay. Ginsiguro naman ni Mrs. Elcato itikang han Passenger Accident Management and Insurance Agency kon PAMI nga prioridad nira ang madagmit nga pagproseso ang passenger insurance claims parahan nga tanan nga biktima. Ini nga pitadin subayhan direktiba ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. hapaggiya ni Department of Transportation Secretary Attorney Giovanni Lopez ngan LTFRB Chairperson Attorney Vigor Mendoza II para mas taluwas nga transportasyon habugos nga rehiyon. Para habagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.